Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg sawv daws nyob saum fuab saum cua lawv tsoom saib sawv daws yom. Tuam Leej kuj muaj ib qho xov xwm kub heev nyob rau hauv peb lub teb chaws Nyab Laj no. Hnub no kuv yuav los piav qhov xov xwm kub heev. Yog nej leej twg pom txhoj siab deb thov pab noog kom tas thiab thov pab like pab share thiab pab subscribe kuv na. Hnub nyas 18 hli 8 xyoo 2026, thaum 1 moos 15 nas this ntawd, nhà bộ đội biên phòng tỉnh Điện Biên, công an xã Sa Dung thiab xã Pub Nyib nhà phối hợp ntes tau nhà ob tug me nyuam tub hluas, ib tug lub npe hu ua Xeeb ho ib tug lub npe hu ua Zib no yom. Xeeb ces yug xyoo 2003 ho Zib ces yug xyoo 2000 na. Ob tug puav leej yog xeem Hmoob Yaj no yom. Ua ntej pab tu siab rau nej tsev neeg tshaj plaws na, ob tug me kwv ntxawg los ob tug me tub hluas yom. Vim txoj kev ntshaw nyiaj, txoj kev txom nyem, ib vuag dua los ib ntsais muag xwb tau mus ua tau ib lub qhov, ib txoj cai txhaum loj tshaj plaws nyob hauv lub ntiaj teb no. Thiab tej thaum yus daim ntawv los txog li ntawd lawm ces kuv kuj tsis paub yuav tham li cas, tab tiam sis pab koj niam koj txiv, pab koj tsev neeg, pab tu siab rau neb yom, thiab pab hlub neb kawg. Qhov kuv hais tias kuv hlub no no mas tsis tau txhais tau hais tias kuv yuav tuaj rua cov neeg nyam phem los cov muag yaj yeeb los cov nyam yaj yeeb ko tog na yom. Kuv hlub, hlub vim qhov hais tias peb cov kwv tij Hmoob nyob hauv lub ntiaj teb no, cov txom txom nyem, cov tsis txom nyem los muaj ib txhia lawv yeej mus ua tau txoj kev, mus tau txoj kev nyam hais tias muag yaj yeeb li no. Lawv tsaug ntes, qhov ntes tau ces tsis muaj leej twg yuav pab tu siab, tsis muaj leej twg yuav tu siab cuag yus niam yus txiv xwb na yom. Vim yus niam yus txiv lawv yug yus los thaum me me los txog thaum loj loj, yus pauj twb tsis tau lawv qhov txiaj ntsim dab tsi, ib vuag dua xwb ua cas lub nyam daim ntawv yuav los tsaug li ntawd ko lawm. Ces qhov no ces kuv pab tu siab tshaj plaws na, pab tu siab tshaj plaws rua qhov nyam peb cov kwv tij Hmoob nyob hauv teb chaws Nyab Laj no los peb tag peb nyob hauv lub ntiaj teb no, peb cov haiv neeg Hmoob txom nyem es thiaj li ib vuag dua thiaj li mus ua tau txoj kev nyam txhaum cai li ntawd. Ceeb toom rua peb cov kwv tij Hmoob sawv daws hais tias, txawm hais tias peb mus khwv noj khwv haus xwb los peb txhob mus ua tej cov lag luam li ntawd na, txhob mus ua cov kev txhaum cai li ntawd, vim thaum koj ua tau muaj lawm, koj yeej nyam tau noj tiag, tab tiam sis thaum koj tsum ntes tsis muaj leej twg pab hlub koj, tsis muaj leej twg yuav pab tau koj txoj kev mus tsis nkag nkuaj na, cov me kwv tij sawv daws na yom. Thaum nyam 1 moos 15 nas this ko, Bộ đội biên phòng tỉnh Điện Biên thiab công an xã Sa Dung thiab Pub Nyib nyam phối hợp ntes tau ob tug kwv tij ko, ob tug nqa tau 5 kilogram, 5 kilogram nyam yeeb na. Cov ko ces lawv muab los saib ces yog yeeb dawb na, yog yeeb na. 15 pob nyam yeeb dawb, lawv muab coj los kiv ces lawv hais tias 5 kiv no yog. Mas kuv xav hais tias qhov 5 kiv ko ces ntshe lub cai Nyab Laj los txoj cai ntawm teb chaws Nyab Laj ces ntshe yuav mus tsis pom hnub los lawm os cov me kwv tij. Pab tu siab rau nej tsev neeg kawg kiag na yom, thiab pab tu siab rau peb cov haiv neeg Hmoob hais tias txog tam sim no tseem muaj peb cov haiv neeg Hmoob raug txoj kev txhaum cai li ko, vim lub neej txom nyem xwb, vim daim nyiaj xwb, es thiaj li ib vuag dua thiaj li mus ua tau li ntawd lawm ko lawm thiab. Qhov xov xwm ntawd ces ntshe hnov lawv hais tias, hnov nom tswv hais tias ob tus kwv tij ko nws khai hais tias Nws mus nyam nqa cov yeeb ko thuê xwb, lawv ntiav ob tug ko nqa los xwb, tsis yog hais tias ob tug yuav mus yuav los no na, tias ntiav ob tug los nqa los xwb. Tab tiam sis tus neeg ntiav ko ces nws tsis yog nyob teb chaws Nyab Laj, nws nyob teb chaws Nplog na yom, nyob teb chaws Nplog. Ntiav ob tug nqa los, coj los nyam tsua tus tswv los nqa tsua tus hais tias ntiav ntawd ko na yom, ok. Ces lawv kuj ntes tsis tau tus nyam ntiav ob tug ko nqa, tab tiam sis hnov ob tug ko hais tias muaj ib tug Hmoob Nplog ntiav xwb, tab tiam sis qhov hais tias ntiav li ko no ces ntshai nom tswv lawv kuj yuav tsis paub tus ntiav ko yog leej twg vim ob tug twb tsis paub thiab no na yom. Cov me kwv tij Hmoob, peb pom qhov xov xwm no ces peb txhob muab nyam thuam los peb txhob muab hais tsis zoo rua nyam peb cov kwv tij Hmoob los txawm hais tias ib tug twg tsaug ntes tsaug txhaum los peb txhob muab nyam hais tsis zoo los peb txhob muab thuam na. Vim li cas peb yog ib cov haiv neeg Hmoob, ib cov kwv tij Hmoob nyob lub ntiaj teb no, peb mus txog qhov twg peb puav leej yog Hmoob, peb yuav tsum Hmoob sib hlub Hmoob, txawm zoo thiab phem los peb yeej yog ib haiv neeg Hmoob. Tus zoo nws yeej muaj qhov phem los tus phem nws yeej muaj qhov zoo. Peb ua tib neeg nyob ntiaj teb no, peb yuav tsum ua siab zoo siab loj siab dawv thiab na. Thiab ceeb toom rau peb cov kwv tij Hmoob los cov me nyuam ntxhais Hmoob tub hluas Hmoob tam sim no na yom, txawm hais tias nej lub neej txom txom nyem, nej ntshaw ntshaw ib lub tsheb los nej ntshaw ntshaw ib lub xov tooj, ib lub iPhone 17 los 18, nej txhob mus ua tej txoj kev txhaum cai, ua lag ua luam txhaum cai li ko na. Txaus siab mus khwv xwb, mus khwv, txawm ib lub hlis yus tsis tau, ob lub hlis tsis tau, los plaub tsib lub hlis yus yeej yuav tau xwb. Yus yeej caum cuag yus lub hom phiaj xwb mog cov me kwv tij Hmoob los cov me nyuam ntxhais Hmoob na. Hais li no rua nej los ib tsoom me kwv tij sawv daws nej saib saum huab saum cua, nej pom kuv zaj video no thauj siab deb thiab thov pab nias like nias share thiab pab subscribe na. Ua tsaug rau nej pab saib os yom. Nyob zoo thiab nyam foom koob hmoov rua ib tsoom me phooj ywg sawv daws nej pom Tuam Leej Kuab zaj channel na. Ua tsaug.